Midabdabin akéhnyané krama Karangasem sané madunungan ring wewidangan Désa Tembok, Kecamatan Tejakula, Désa Tembok sampun nyiagayang genah sané akéh majeng para pengungsi, inggihan ring kantor désa, balé banjar, wiadin genah sané nénten kaanggén. Ketua Tim Relawan Désa Tembok, Déwa Willy, sané sapisanan pinaka arinnyané perbekel Désa Tembok maosang, alur penerimaan pengungsi pateh sakadi sadurungnyané. Antuk daya tampung Désa Tembok sané ngantos 7000 langkung, kawéntenané punika majanten prasida kawewehin malih. Tiosan magenah ring kantor kepala désa, Balé Banjar Désa Tembok, taler prasida nganggén genah-genah sané nénten kawigunayang. Pangrencana ipun yéning kantor désa wiadin balé banjar sampun dahat akéh, wangunan duén krama wiadin duén désa jagi kaanggén. Mapaiketan ring akéh pengungsi sané jagi rauh ka Désa Tembok, wau Désa Dukuh sané sampun nglaksanayang koordinasi. Pengungsi kaptiang taler nyarengin ngremba saha ngolah logistik sané wénten. Mapaiketan ring logistik, kantun nguningayang ring Dinas Sosial Buleleng, mangda prasida digelis kaicén majeng para pengungsi. Sementara baru Desa Dukuh yang koordinasi dengan Desa Tembok, jadi kita tampung semaksimal mungkin. Jadi yang seperti yang kemarin itu 7.000, sekarang kalaupun lebih kita siap untuk menerima. Jadi, tempat sudah kita siapkan di beberapa titik, apalagi mengingat musim hujan, jadi kita tidak akan biarkan warga pengungsi di tenda. Jadi kita siapkan gedung-gedung, fasilitas umum, sama di rumah-rumah warga, gitu. Estimasi berapa bisa nampung di Tembok niki? Jadi, seperti yang kemarin, 7.000 itu, sebenarnya masih bisa kita. Jadi asalkan seperti perjanjian awal, pengungsi masih bisa diajak kerjasama, itu intinya. Wénten tigang genah sané prasida akéh nampung pengungsi, minakadi ring kantor kepala désa, balé banjar désa, kamp pengungsian, wiadin tanah duén krama sané nénten kawigunayang. Komang Yuda, Bali TV.